Hey, what's up? We can start Live English today. Yay! Live English とは、住むという Live。英語の English を合わせた造語で、日本で唯一の住み込み型英会話スクール。大阪 MC アスの代表、私、渡辺秀和と、皆さん、いいですから、ケイティ。Hello! 4名から、佐々木さん。ジュンレイラー。番組です。はい。では今日も張り切って。よし、張り切っていこう。やりましょう。またまたなんか渡されとるけど。どういうこと？はい。今日はですね、ケイティに。今日はちょっと、はい、皆さんにあのケイティからちょっと日本のキャラクターを説明してもらうので、その絵を描いていただこうかな。おっと、また何か試される企画じゃないですか。いいじゃないですか。で。Katie, do you know him? No, as far as the other ones that you showed me. キャラクター。今、ノーって言ったよね。知らんやん。知らんキャラクターを、このビジュアルだけを口で説明しますんで。はい。でも、ヒムって言ったから男の子。それ、知らない。全く。I don't... You never seen him before.I recognize him, but I don't know what it is. 知ってるのは知ってるけど、これが何かを知らん。なるほど。はい、でも絶対皆さん知ってます。このフェイマスなジャパニーズキャラクターです。ちょっとでも根本的にあの絵心がないっていうのはただただバレるだけかもしれないけど、まあ、僕も超絵下手やからもう、はいはい、恥ずかしい。 Okay, so it's a male character. Male か、男の人のキャラクターね。 It's a man. He is bald.But he has like a little bit of hair on the sides. Bald. Bald. Yeah, he's bald. Bald. やけさなんですよね。お互い対決ですから。全くわからん。お互い対決ですから。もう何か分かれば、答えは完全に分かるんやけど、はい、入り口が全く分からん。Okay. So he's bald. And he wears glasses, old man style glasses.And he has like a moustache. メガネをかけてて出っ張りするんだよね。おそらく。And he looks like a really smiley character. If he was an animal, I think he would be a cat. Like he looks like a very. 笑ってる。笑ってる。何がおかしいの？ペンが進んでる。全然わからん。Smiley. いや、完全に分かってないですから。And maybe he has like one little bit of hair. Like one little strand of hair. Like Homer Simpson in The Simpsons. 思ってたのと違うと思うよ。He has one little bit. Yeah, so. He's bald, but he has the side bits of hair and one little bit of hair coming up here.And wears old man glasses. Like this type of glasses. ちょっとなんか分かったけど、これがそうじゃない気がするんやな。そうなのかな。じゃあそう。He's quite old, I think. If he's bald here, so he must be quite old. 分かった。And he has like quite raised eyebrows. He looks like he's surprised. And he also has really small ears. Small ears? Yeah. So all together you have a bold person. わかった! Bold person. わかった。これ、わかったぞ、今完全に。こういうことや。わかった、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 そういうことか。
I'll be so impressed if you get it right. Bald person, one bit of hair, old man glasses, surprised expression, small ears. どの頃が、はい、OK。こういうことですね、多分ね。Let's see the leaving. And don't forget the smiling. He's smiling. Don't make him scary. この人。はい、OK です。はい、わかった。はい。じゃあ、お二人、答えを出してください。どうぞ。はい。せーの。はい、これウルトラマン。僕、ナミヘイさん。ちょっとその他に書かれたやつも見せてくださいよ。俺最初カメ仙人だろ。カメ仙人だろ。俺最初波平に寄っていこうとしてたよ。でもヒント通りやとね。俺カメ仙人やと思って。カメ仙人やなって言うけど。ほんならこの毛が一本っていうから。っていうのが分かんないけど、電波じゃないですよ。ヒゲやったんや。マスタージ、マスタージ。それが分からなかったわ。あの、僕の友達で、マスタージっていうやつがおって。そいつがカナダのバンパーに一緒に留学してたんだけど、そいつのあだ名がマサシからマスターシっていうから、そうですね、さらに。メガネメガネって言ってたのが、あれこれウルトラマンのメガホンかなと思って、結局ウルトラマンに言ってしまう。何や、違うやん。やりましたね。これむずいわ。むずい。これはね、単語がわからなすぎる。でもこれもう正解じゃない。いやいや、だって、ナミヘイ。これはあれだよ、これ先代じゃん。ヒデさん先代じゃん。かわいいね、かわいい。いや、相心だな、しかし。それな、難しいね。基本的に横じゃないから、これ一生正解しないよ。いやいや、面白かった。はい、ありがとうございます。はい、じゃあこれいきますか。これはこれ出演者殺しの企画でした。はい、楽しかった。次、ジェスチャーだよ。ジェスチャーもっと別なんだ。ナミヘイのジェスチャー。はい、今日はですね、イギリス人のケイティにもナミヘイを知ってもらえたということで、ナミヘイはいませんけれども、ビオルネ5階には B 号というのがあります。はい、コワーキングスペース、はい、アンドレンタルスペースでございますね。はい、ただいま会員募集中でございます。はい、ビオルネの5階にできる新しい施設、コワーキングスペース B5 でございます。はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、B5 で検索してください。はい、検索お願いします。はい。